ជំរាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សាសួស្តីកូនកូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់មិនថានៅក្នុងប្រទេសមិនថានៅក្រៅប្រទេសទេឲ្យតែបានមើលឃើញឃ្លីបវីដេអូនេះចា៎អ្នកគ្រូឈ្មោះថាអ្នកគ្រូកងសុខុមមកពីវិទ្យាល័យបាក់ទូកផ្នែកភាសាខ្មែរការដែលយើងបានមកជួបជុំគ្នានៅក្នុងឃ្លីបវីដេអូនេះគឺដោយសារតែយើងជួបវិបត្តិនៅជំងឺសកលណាអញ្ចឹងការសិក្សារបស់យើងត្រូវបានផ្អាកពីសាលា ដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យការសិក្សារបស់កូនកូនដាច់រយៈអញ្ចឹងក៏សូមអរគុណរបស់យើងបានសហការជាមួយក្រុមហ៊ុនស្មាតក៏បង្កើតជាការជាកាបង្រៀនពីចម្ងាយនេះដើម្បីជួយដល់ការសិក្សារបស់កូនកូនធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានបន្តទៅមុខទៀតកុំឲ្យដាច់រយៈដោយប្រការណាមួយចា៎អញ្ចឹងរាល់ការបង្រៀនរបស់អ្នកគ្រូទោះបីថាវាមិនមែនជាលក្ខណៈទាំងស្រុងសម្រាប់កូនយកមកកន្លែងក៏ដោយក៏តែជាចំណែកមួយនៃពុទ្ធិដែលកូនអាចយកទៅប្រើប្រាស់បាន ឬក៏អាចថាជាជំនួយស្មារតីសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលនៅទៅតែចេញពីការសិក្សាថ្មីៗអាចយកជាបទពិសោធន៍អាចយកជាចំណុចខ្លះៗយកទៅប្រើប្រាស់នៅពេលដែលចេញទៅបង្រៀនកូនកូនសិស្សានុសិស្សធ្វើយ៉ាងណាឲ្យពួកគេនឹងបានពុទ្ធិកាន់តែមាំហើយអាចដកស្រង់យកអ្វីដែលជាការបង្រៀននេះយកទៅប្រើប្រាស់បានចា៎អញ្ចឹងមិនមែនបានន័យថាអ្នកគ្រូចេះដឹងអីជាងគេជាងឯងទេណាអញ្ចឹងទោះបីថាអ្នកគ្រូអាចបង្រៀនប្រពន្ធនឹងបាន ក៏ប៉ុន្តែក៏នៅមានអ្វីដែលជាខ្វះខ្វះចន្លោះហើយសូមអធិស្ឋានរាល់ការខ្វះចន្លោះទាំងឡាយចា៎អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងចូលទៅដល់មេរៀនបន្តប៉ុណ្ណាយើងចប់ទៅលើមេរៀនអសសិលនីតិមកណាហើយយើងតទៅពីមេរៀនមុនគឺយើងទៅដល់អសសិលសម័យទំនើបហើយចា៎តោះឥឡូវយើងកុំអត់ខាត់ពេកសូមចូលទៅមេរៀនយើងតែម្ដងជាងមើលទៅអសសិលសម័យអ្វីដែលយើងបានរៀននៅក្នុងមេរៀនមុនអញ្ចឹងយើងវិវត្តអសសិល គឺយើងតអាមេរៀនមុនណាគាត់ណាហើយនៅក្នុងនោះគឺយើងរៀនពីអសសិលសម័័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរនិងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងបើន័យថាយើងបានពីសម័យកាលនៅក្នុងមេរៀនមុនម៉ោងមុនណាគាត់ណាអសសិលសម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរចន្លោះឆ្នាំ 70 75និងអសសិលសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ73 79ណាអញ្ចឹងគ្រូសូមរំលឹករំលឹកទៅដល់អ្វីដែលយើងបានរៀនតិចមកកូនចាំអត់ទេ តើសម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរអសសិលខ្មែរមានការរីកចម្រើនដែរឬទេបាទបរិបទនោះគឺប្រទេសក្នុងភ្លើងសង្គ្រាមក៏ប៉ុន្តែអសសិលមានការរីកចម្រើនដោយសារអីកូនអសសិលអ្នកនិពន្ធមានសេរីភាពក្នុងការសរសេរស្នាដៃបើមានសេរីភាពក្នុងការសរសេរស្នាដៃប្រកាសជាមានការរីកចម្រើនពោលអាចតាក់ចំណាប់អារម្មណ៍ពីទស្សនិកជនប្រិយមិត្តអ្នកអានបានមួយទៀតនៅក្នុងសម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរមានអ្នកនិពន្ធល្បីៗណាខ្លះអូខេ សម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរអ្នកនិពន្ធល្បីៗដូចជានៅណាគេខ្លះเนาะដូចជាលោកកុបុនឈឿនលោកជាលោកចិត្តចាយលោកជាលោកតាំងមីសៀកលោកអឡូកឡាំងមីសៀកលោកតាំងវសាលោកខុនស្រុនលោកប៊ុនចាន់ម៉ុលចាស់ចានហើយនៅមានអ្នកនិពន្ធខ្លះអត់បានរៀបរាប់ទេគ្រាន់តែជាអ្នកនិពន្ធល្បីដែរដូចជាលោកមិត្តសខុនដូចជាលោកដឹកគៀមអីជាដើមចា៎ មានអ្នកនិពន្ធច្រើនដែលល្បីហើយស្នាដៃរបស់លោកគឺអ្នកនិពន្ធសម័យនោះគឺអាជីពអ្នកនិពន្ធគឺទទួលបានចំណូលគួរសមអាចចិញ្ចឹមជីវិតរស់នៅដោយសុខស្រួលបានដែរដោយសារតែប្រិយមិត្តចូលចិត្តអានណាអញ្ចឹងគ្រូសូមរំលឹកពីមេរៀនចាស់ប្រពន្ធនឹងតិចបានណាគាត់ណាគាត់យើងបានរៀនហើយអញ្ចឹងគោលប្រកាសជាយល់គោលប្រកាសជាដឹងព្រោះនៅពេលដែលចប់ឃ្លីបហ្នឹងគឺគ្រូបានឲ្យកូនសង្ខេបសម័យកាលនឹងឡើងវិញទៀតអូខេតោះឥឡូវយើង
what told him now that young look young Marina Kromongi Ku, eh? Dung be a so sock mice of my tumble. Cop that so sock mice of my tumble, dung peas of my carna muye. The chong crowd in a sausaging. Just nice and dole at what bantam trunk. And he could cheer what told him now the castle side was young. I must such a member told him long, chung, eh? Tell the palm broke the look, eh? No better young green and untied young man at all away. Tim would cook on at your dung, can't it back? The little not can't be was so sock mine. Money tied up at the cold mountain high, cold dung, eh? Ta. A so sắc mãi mình mặc cảm giác mày. Mỗi tiên, con ai đăng, con ai mới là phía trái sầm nô bán trăm thờ sầm nô đài at bot dương sắc sáng miền sầm nô lửa at bot đó nè. Chứ con ai trái bán trăm thờ. Ô sầm nô khá dương trái hái, cái khá cứ nới dương trái bần tỏ. Cho khi tỏ chân dương châu từ mười điên dương tam đồng tới cũng mặc khát bếp. A sơ sơ sầm máy cày bổn bồn mặc ra chết bồn, nè. A sơ sơ sầm máy cày ngay bổn bồn mặc ra một bồn rồi chân sầm phồng bốn rồi hốt nó sập ngay nè. Chúng nơi bên đài sở máy khai bóng mẹ khá chất xung bốn máu dừng đứng ấy nè, dễ bị phá để bỏ xung cung vinh.
Chúng ta tha sao máy nó cứ chấp đam pi à vậy cứ tự tê từng ó. Pol Pot ban cổng tích cả sầm nó sầm cũng chả chào. Sẽ có sao đây? Nãy đi pol slap sơ tay từng ó. Có phần tay. Sầm máy cầm pol mẹ ra chân sầm bồn bồn nó cứ chỉ cá chấp đam bộ vậy bị bắt đây tự tê lần mình nha. Chà. Chừng còn mớ lắm nè. Mà mình thay dương lực mình tổng càng dương mà to bằng áp ấy dương mấy ta sầm khán cứ dương cực thá. Dương đăng thá. Sầm máy nó cứ dương chấp đam bộ vậy từng ó bị bắt đây tự tê hay. Nè. Tụi mấy thằng miên sau pi sừng cung chắc sau cả đó có vấn đề thằng bỏng phết bỏng phai đói sao máy hồi post của kề anh ở bờ ruộng bỏng muốn mua thứ đây mấy thằng cầm tích cả sừng nó sừng cung chắc co sang sừng cung thối đói lúc bỏng bắt trao nữa ở với chiếc cả sừng nó sừng cung chắc ok chẳng cứ sừng máy sẽ để rót phải chìm được gam phải chìm à sơ sơ sừng máy coi một mặt là chân sừng bốn cái chai chưa đầm nã to đặc biệt tí mới cứ sừng máy sao thiên là rót chìm được gam phải chìm sừng máy sao thiên là rót chìm được gam phải chìm đấy bạn top pi bật tay chết ba đục đỏ hái miên nè đi pon tay tuổi nát đàn nữ rồi mình chỉ vận chăng đâu pi cào ngày pon mặc áo chân bốn nữa con á nè đi pon tay tuổi cũng hot đàn nữ rồi mình chỉ vận nè đi pon tưởng nắng cứ bồng mai bồng mồ là pon bắt đom đập bay tháp bản á à sao sao chết lằng mình co sang à sao sao chết lằng mình cá đi pon sa đáy bắt đam cùng nứt nóng tự đau thay mấy rồi sọp từ nứng rồi dục bài thay mấy đi cầm bùi chía bị xé cứ chung vĩnh tục sọc đứng phịp khô cơn này bộ khoai cọp chẳng ca sọ xe sa đáy à sọ sọ lập bên nút còn đứng ấy mà cả là dừng ngơ pia vậy mối hết luôn á à sa rơ pia vậy để bắt thọp chụp bắt tiền nữa cứ thật là chập đam bút còn chơi lại nên đi pon chập đam sọ xe bị ấy rừng tục sọc phịp khô cơn này ông ca ai không mời bay chín năm bảy khai bảy thứ ấy đại bị chia chôn lập tràn liên nè đại bị chia nơi sát sao thay tôi bị ca cặp sập lập đi bắt bong cầm láng bộ lực cầm bắt bong với sập bạn chàng bị bắt phơi chật phơi cái phơi chật bị nhom như khăng đo mà đục đại đồ nơi đại nơi ruột riêng mình chỉ vật chàng chẳng hai bàn chia nơi bị đại ở sao mai chấp đó lần với nhất nữa ca cái ca tai niệm bồn đấy cứ chập đam từ bồn lái cứ pi rừng tục sau pi ông bơ khô khơ bạc mai có hòm đang hay tha vài nô ca cặp sầm lấp ở mền miền rụp thiệp tam mà bài bé chân màn chia lục xây ôn xin non lục xây giống mấy sau đây là cám sọc mông lục xây ba đây tha lục xây pi tục sau rồi bỏ ở đây sọc mông lục xây ca thôi từ đồn cám rồi bỏ lại sọc ở rồi bỏ bộ mai có hòm từ lời lại sọc mông lục xây nó cứ giống mấy mông xây khai bát từ bồn cái lâm đang phô sạ bát từ bồn chui phạm phong đấy ok tao tiền chúng ta một phần bốn rồi ba sập ram lục hi sục hay bàn sai chỉ là khâu này giấy ta vật chủ lực động bốn cứ chịu chuyện ai rướng còn nhắm một lực thuần anh cứ ca chấp đam sai là khâu nó là khâu vật chủ á tập bốn này còn nhắm một lực thuần hay ca phê chỉ nói nâng cao được này trăm đây ao tập miên ca sai là khâu vật chủ ấy nâng cứ ở miên vật chủ ấy là ta sục sai dùng cá nè ta nam miên vật chủ nó cứ tổng cối làm một phùng tôi cứ sắp thôi dùng mấy cái phần sắp đây hay mấy người là ăn mưa tụt tụt ăn mưa in chẳng hết đấy ô ở thì còn lúc ở tầm miền bắc trụ mùi sắp nó cứ phá lại hay là hôm đó phải bắt cá một tiết chỗ đó tụt tụt sọc máy còn chặt phá mà thằng tẹt nam mùi miệt tụt tụt sọc máy nó ô mà đủ nghĩ là cứ bình bình nhỉ cha ok tao tiền chín năm một phần bộ rồi chín ở phải sắp bổng phơi phải sắp bổng bấy khơi miền sa đai phải làm lục lây đôi chỉ riêng giúp quần đảo thế ngay rồi bỏ lục bóc bón sao mày này cứ phải làm lục nát lây bỏ lục bọc quân sớm mai đấy, cứ giúp quân đáp ngay, ok, sớm mai, bây giờ nãy chạy Campuchia TP, ban đấy thằng nó sớm mai cầm phơi mặt ra chân bố cái chai chỉ tiện, chai chỉ sớm mai cao to tiện con á, tí mũi sớm mai sa thiên ở đó bây giờ mình đất, TP sớm mai sa thiên, bây giờ nãy chạy Campuchia TP, chẳng nãy con sớm mai đi chơi cam, bây giờ chơi nãy chạy Campuchia TP đấy, sau sau chắp đam đi chấm rán, bài sẽ lấy lòng với nhá, ban đấy thằng này để phun miếng sợi phết trong cao sợi có một tay, cao sợi nâng mình và cọt tha dục lẽ cận nạ, vì bảo tên này dùng mau rồi hốt bắt sập hiệp đam này lẽ cận nạ chết cứ ở tê, cứ không đồng vùng mối cả lực đồng cang cả rẻ xa cả áp hiện ở với địa chỉ tại sinh nhật chết. Tại có trâu chu bị bắt đào xa cả đi chụp ảnh này phải chạy vị trí video nâng cả hỗ trợ này và bắt thoa nâng sai video bảo tê. Nếu pe đồng nạ can đi, à sau sau những chụp đam đi chụp ảnh này, nè, có phần tai bị chụp nó bị bắt mới tiện, bị bắt nó bị bắt ấy. Lùm hô chô là cả đi chẩm ra này bà chạy bà chìa vì xe cư video bị bỏ rồi tì cả hô chô này bà thọ bị bỏ rồi tì
vì ba bổng pô ba giả cả sơ sơ chết hạ đồ chết phụ áo miên ca chụp bị bắt chụp bánh hạ chả chẳng tận tâm nâng ca hô chô tận tâm nâng ca chụp ở vầy để thầm anh đấy mà nô môi chùm nốn còn nghĩa tới chạp dọc à vầy thầm nâng máu vì phụ áo hạ đồ chỉ click cất đầu vầy chạy tạc nhà nó bọc luôn nữa có bằng tay tụi bây chơi chẳng nà gọt bạc đây gọt bạc đây tụi bây thầm anh ta tôi vô bộ phân nà cả đó cái xâm khăn là vầy ạ chia rồi bó chết về nơi tại chia rồi bó chết ở đài vậy tân áp ủa không ai chẳng còn bà không ai căn ấy hay không ai tự tôi cho ở vậy hay không ai ở chỗ chất bỏ cho nghe nghe vậy ta bảo vậy thằng nó không ai tự tôi bị bỏ được thế với nhá to tả vậy thằng nó bị xin được phong được không ai tự không ai tự tôi cho hai miếng ấp tỉ bốt không sử dụng không ai không ai chỗ chất chứ bảo vô là bỏ cây máu mà mình vô thằng sông thế vô máu cứ đồng bấy thôi thì chỉ cắm vào tôi chỉ là cái nạn chết nó cứ chỉ là cái nạn một nạn mối thôi thì chỉ cắm tôi chỉ là cái nạn chết tức việc cắm tại miếng kiếp sống bộ bãi sống lập chết thôi không cả prapra rồi còn đồng bấy cả bỏ chết ok chưa chứng những ai sập sập cái mà ban thầm mình sập sập cái móc à sơ sơ mình trâm tài chỉ cần chọn sập lại shop mơ pika runner được bao mình đủ không sống cùng mình đầu tế tại việc có chiếm chỗ bài sầm khăn sầm ra cáp sắp sai và bắt đầu chết đại nên đi pon tới ban chỉ tiếp tục đã chơi rơi vô cùng nứt tu sơn lọ lọ đập bay chỉ quân bây giờ đó bây giờ mình để ăn để sập sao ok chứng những ai để dễ chịu luôn thầm mình à sơ sơ việc mình trâm tài bằng hai pika runner được bao mình đủ không sống cùng mình đầu tế tại vì chỉ chấm nay mới sống khắn không cả đại ở khơi nới ở vai để chia lẽ cả nạn sống qua chuyện không cả áp thì lẽ không cả bằng hai ở vai để chia cương sống qua chuyện cả sắp sai nơi tất tập hiệp luôn để vào bảo thoa chuyện tam vẹn sao đà sơ sơ nấy vì chỉ côn phải giỏi mối sống rạp bệ sa để làm được hiệp nấy à sơ sơ chuyện ở ban chuồng vậy chả bà sân chỉ bắt atasian sơ sơ vì hạ được chỉ bắt phải mới đây atasian chi đây ok chàng chân cư dương ai sập bàn phần nắng con á sau rap vi bọt sơ sơ bấm nai chạy chẳng pram sau mai ca bay sau mai ca sơ sơ thông thông ní cứ dương bàn mở đằng hái dương bàn đằng hái à lớn nữa sau sầm nổ khla đại dương mình toàn bàn chơi nè ok cô sầm nổ lơ mê riêng ní cứ miên đôi chỉ pram phổ môi sầm nổ đấy bọn nó to ok to là dương mở từ sầm nổ dương đã không phần của thịnh tĩnh mà à lớn mở hái mở hết khơi chậm lại là nâng tay một đòn cho nên dây pia sơ sơ không ai sau mai cầm chìm tay hái thưa ca phần dương chậm nâng chưa bắt chậm riêng nơi cốc ca là thám cây nào cậu bồn con mơ cả lại đến tích chứ con đấy à sơ sơ sầm máy Campuchia chia thập tài chứ à sơ sơ Campuchia tại sầm máy Campuchia tài đấy chia phải để bọn mũi đài à sơ sơ mai miền cà thẹn cho khăng sầm máy ca nốt bộ kế bắt phi sả riến cáp sầm đạp đẹp chẹt đắng bắt cách ca tài nhịp bốn ta bỏ miền vĩnh trang tài chiến xa đáy đài lướt đồng cáng rồi bóp communist phải để bọn chân trai rồi bóp mai ông ca mai cả hòm tụi bay chỉ miền sản phẩm này cũng dễ dàng thẩm định sẵn nhé. Sau mấy cam chia chia thập tái ở sơ sơ thất lệ khăng, à sơ sơ thất lệ là sao ấy? Bộ kế bắt phi sả liền, bắt cây ca tay nhịp bồn, cắp sầm lạp đại chạy đằng, cái bắt phi sả liền nên cô phải ổn định, nên cô cho tới sáu mấy bốn bốn, cô được cô thọc ban thời liền đấy. Thời liền nó cứ liền ở đôi chị mình miền sả liền ấy thì liền cầm đầm chớ hay ca sơ sơ nó bên nó cứ chung chung dương hay à đây pre đây bài cái hay nhé rồi bây đây là pre đây khổ á vô bao sợ sệt ô hay sợ sệt đôi chia có khó nó tầm đang thắt chòng dây phía thế dương quyền đang đang bị dương nó tu chứ nữa hay kêu bằng riêng cứ bằng pan kia nữa ai đọc bài bài trên sông cũng muốn lắng kêu bằng riêng nó riêng chỉ muốn được cụ thể riêng tạm muốn được cụ thể chẳng qua để thà kêu hoài đừng sợ nó mà riêng thân nạn chỉ muốn kia chấp làm trên sông cũng muốn lắng với được kia à lúc thì chia kêu nó cô sáu mươi bốn vẫn có chỉ cô bằng riêng đây được cụ đại, nè, tại dương mình mẹ thay chị ca cũng có tiếp tới sáu mươi luôn, vẫn hay thay chung ca, khi có thua tan để vô bài được bỏ cá nữa, có bàn tay, pe kha, để cụ chạm pe môi đại có bông tài riêng đó con, mà đây này cô mà lên, còn tờ sai ha, cô dương mình chết thọ mình chết prapi mai về đừng sai ha tham mắt, còn là cô dương lên kia mình chung ôn mê con, cô bằng riêng đó chung ôn bông là cô mạng bất cầu mà nơi sạc địa phun đó là tiền hoặc là hai viện là người chân chập pin mà nó cũng lên dễ chịu mùi mà đài lại cả nặng mãi những phụ ở trên hàng mai còn ở trên hàng mai thì trên hàng tầm mạng mã nè phụ dừng cái hai phụ còn động vào mười sáng nè ok nhưng máy nó kệ bật phía sau riêng cáp sập lạnh nhận chuyện đứng bắt cây ca tay nhịp phun tái bảo miên vinh bảo miên cây ca tay nhịp phun vẫn cứ chàng ta chỉ ca lực đồng cao vì bạn để vót ở chân trái được bóc máy mày có họ
Tụi bây chỉ miền tụi bây chỉ sản phẩm dạng đấy đấy còn ở miền này nippon lôi sơ sơ sản đài bằng hai vị tục sáu đôi chỉ lục chun men đôi chỉ lục sơ unsi non đôi chỉ lục cá chân đà đà sơ sơ đi rồi pì lương tục sáu nâng cao thu từ nâng cam giang sao phim say trong này giấy thá tụi bây chỉ bắt cái ca tay nippon tụi bây chỉ cắt sản phẩm để chạy đắng tụi bây chỉ mình bằng con lại cả na ao miền ca tay nippon bàn cả đau tụi bây chỉ nâng nhiệt cao này cao sơ sơ nghĩa từ đầu phải bật mấy cao lên đầm cao rồi bỏ cam chim hiện tại cả đời mà miến đó nè có phần tai cả đời miến này đi pon đại chỉ thắc cả sầm lo sầm công cha cho lục chưa chắc nó là bọn nâng lục ban sơ sơ bị tục sau lục ban sơ sơ bị từ đầu nâng cam đôi chỉ lục chun men cầm nạp lục nó cứ mơ phải nên khai sáu bảy phần yên sự đôi chỉ lục sơ ôn xin non sau nữa là cam xong mơ sơ đôi chỉ lục cao chuẩn đà chọc nai nào ra chị đã nâng cơ nơi lui nhịp bốn đấy mấy nhịp bốn nó kiện đắng đấy lui nhịp bốn hai từ vô mà chọn con nó bị cày rồi cha ok cha mới tiếc cơ bốn vô chấm lòng chữ ba chấm riêng nơi cướp cà rốt than thay na cọ bồn nơi cướp cà rốt than thay na cọ bồn nơi khu a là nơi đáp chấm lại 200 nơi khu gì nơi cướp cà rốt nơi không rốt bọc cam chỉ tái phải chỉ chôm tiếng quên cha pro say tập ban phụ kê bằng không ao phơ cá tiếng ngay tiếng dục khiến bế chốc sầm rạ nơi cướp tiền còn lại cướp cả tháng cứ tay tay sầm rộng giang sờ sờ sầm nơi cướp còn lại thưa ca nghe tiếng om mình cất pi cầm lang bộ lạc cám chứ rì chi nụ tê tay tay thưa ca cầm nọ pliếng cầm cầm đã ngay đợi khiến ca tội tài đọc bay sầm rạch pan ca rồi bỏ ca mà hà lột phló được chưa đấy bón nơi bên nó cứ bón ca nghe đi ai cha ok chẳng chấm nón chấm bát chấm riêng mối nơi cướp cả tháng ngay nào cậu bón มันในฐานะครบการทานทุกการงี้ถึงมนุษย์ไม่แต่งเป็นจักรพรรดิคัดคอมปรังควายทุกการงี้กล่าวบังกอบเป็นเชื้อบังกากล่าวหนอนเพียงกล่าวกับนักไงในคนที่เย็บปีบอบปีสอดมวยกูนะมนุษย์เนี่ยไปได้โจดเอาไว้จมตุ้งแต่เหมือนจะเรื่องบอลในครูจะเรื่องบอลสักยี่ในครูจังคิดถึงการตะกองกูมาตะกองอยู่ปีชนกองอยู่ปีชนกองอยู่แบบนี้นะให้เนี่ยไปได้อาหารไงตรองคืออาหารดังมีนแต่ไงตรองหนึ่งจุบมองดอกปีไงตรองมองเปล่าจุบมีแต่ปีเป๋แล้วมีเบรกฟอร์ดดูเยอะเงี้ยนะโอเควันดอกเราเป็นจังเต้เป็นอาหารไงตรองแรงกีไซเนี่ยกีไซเนี่ยปีสะกอเต้นะฉันนั่งเตะฮะนะโยต์ใจเนื้อการทานให้ธรรมดาเป็นเดือดเพลียงจังเต้การทานกลางยี่เป็นเหมือนมีนจมรกจิการมีแต่ดาวเชื่อมวยจมรกจังเต้ให้กีใจhai bò bò nó phải để đua tóc bạc đua hà phiêng phong phong lì cái này nè chúng ta tiện đặt bàn mặt tràn cho tới vô bây giờ phải mà hô tới bữa ăn cả lại chờ có nè trong miền tây vị thì chẳng mấy cứ vô khnong khnong cọp khnong cọp lời tràn hay khnong phải nuốt bệnh đôi khnong là lớn nè ao nó cho như thế khnong sau mấy nước vì ăn miền ấy sóc bụng nâng bu cứ ăn miền ấy thì bạn có hẹn chẳng tới anh phải ao đo ná cứ cọp đo nặng bàn nè bây giờ phải ao cọp tới bây giờ phiêng phẹo mau không thế โฮปดาเพียงโฮปดาโจตะครองจานปสลอจานบายจานปอบอนึงไปละมอมหัวอ้าวิสตะกะบอลละเยอะเหรอวินไอยังวิหลงบ้าวิตรีคลั่งกอบท้ายโซธาเหมือนรู้ตรอมรู้เด้ตรอมรู้กับดอจิวัตตุ่มรอดเปย์มวยแต่ถ้าไอรู้ก็อาจสลับตัวหนึ่งจังได้ครบที่กับหลายทั่วการเงี้ยเกลือโซตาสมเร็จโฆษณาสัตว์จับบ่มปองกองหลงปองนักครบการทานการเงี้ยมนุษย์เขมิ้งจับเพราะใส่คัดคองทัวกาเหมือนกัดปีเปย์เบลีเหมือนกัดปีกำลังหายบ่อสันเจียทัวกาเงียตื่นออกมาท่าเร็กได้ลางแต่จะเลิกขนองตัวรถจังตื่นบ่อเพียงมอลล์อัลซาได้เวสอัดได้จังนะอัลจังตื่นแต่ทะเลบ่อก็ดุจังข้อต่างหามันก็ยืดตะกอบเช้าละบ่อสันเราต่างหามก็ยืดตะเป็ดหายเราเยืดตะเป็ดนั่นคือกิมีนอ่ามันขี้แบบยังคือทำสโลกี้ทำสลอนก็เถอะจมือมรอยมกยาทำไอตุนไซจมือมรอยมกจังชื่อไอ้ก็เลยแบบนั้นนะนักครบการทานทั้งไงน่ากับบนนะกล้าวดุนดอกเพียงกล้าวกระดาษไงมนุษย์เขมรจ้าเพราะใส่ทั่วกลางเงี้ยเหมือนกึศปีสกิสกับบกลุ่นไอ้ที่ดำใบสมไรพันการบอกองค์การมหาลุพลมาอชานุคือกรบตีกันไหลบนระบอกเกนุคือบนกลางเงี้ยจังไอ้ดังไอ้คนนะบนคือบนกลางเงี้ยนั่นไงนั่นเถอะเลยนะแต่บนไอ้ดาวลมหายก็ตีโอเคต่อเลยยังมือเตะสมดุลติปีตาซอซอสมัยกลายปอนแบกราชเชนบุญใจเชนเจี๊ยบประมาณตระหนักกาลจูบเจี๊ยบจ้าซอซอสมัยกลายปอนแบกราชเชนบุญใจเชนเจี๊ยบประมาณตระหนักกา
nè cô tâm dậy hai mong muốn à, à, muốn ấy mình mong muốn này chẳng chạy chạy mà đã cả con chạy chạy chia quy đồn cả tìm mối sao mai sẽ tiền rộp chìm được cả vị trí nè ờ bởi dạ ca nốt miền xa xa nè nè bôn tay tụi nè đà xa bì ca xâm lập chẳng nè nè bôn đà xa bì ca xâm lập bọt bọt mà có hóa mất nè xa tay tụi bọn khốn chẳng nay ca xa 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 đáy nghĩa từ rõ ca bọn bà ở dịu bài thamay mây này ca đặng nóm bình đồ bán đây tha nơi bê đà rộp bọt xung cung mươi plạc đô bì bà đi bọt mối chẳng nè nè bôn tơ tay bọn bà ở dịu bài nơi bình đồ hai rộp bọt xung cung bình đồ hai kê có khơi miên ca tạ tay nì bôn rương là khao đẹp sai ta vật trụ chiết thì lương tổ bông này thì chỉ đừng ấy cái nhà mua một phong độ bao lộ khi dọc hai hết đấy ờ sở máy sao thế sở máy đi trên là chắc Campuchia TP à sơ sơ đi chầm rán bài sở đây lần vình có phần tái chốt nơi bị bắt đại sao phải chạy vị trí video cả hồ chôn đi vào bà thó nâng xa video bị bỏ tế chắc bà đi tha đồng nạ ca TP ní cứ ở sơ sơ chắc đang đi chầm rán khăn ngay có phần tái bị chút bị bắt mỗi cứ đòi xa tái và chạy vị trí tâm đâu bị hồ chố cả hồ chôn đi video xa video bỏ tế cả hỗ trợ này vào thọ bó bỏ tiền cho người vừa ao miền cà phê chôm nướng cà ri chấm đan đen sơ sơ chị đi chà ok mối tiếc cứ ta nhận miền vị thiên đặc na khá đọc bài top scat cả hỗ trợ này sơ sơ bỏ tiền đại bằng hai pì chấm đan asset cam cái lái này mơ sầm đôn tiếc kể bị chẽ con á ạ với chấm miền ta nhận miền vị thiên đặc na khá đọc bài top scat cả hỗ trợ này sơ sơ bỏ tiền đại bằng hai pì chấm đan asset cam ạ với chấm miền đỏ sơ sơ không ai này phim dốt nướng video có kế sản xuất con đá cứ lực này phim dân được sai nâng video chẳng ta dân biết vị thiên đặc ca bài này là bài top scat vị thiên đặc ca top scat miền này tha thua ở vậy tưởng nâng vị sạ sàn rồi có vị ai lâu bắt bám có tay được khổ chưa tha ở vậy để bị hô cho máu á nữa ao bị bắt tưởng xong cứ ót bắt đi quá tha vị ai nơi sơ so cầm rất na mũi ạt tệ rồi có ạt bạc tập phần nâng này chẳng chẳng cứ dân mới ta dân miền thiên đặc ca dạng nặng lắm tim mũi dân thua ấy bất đắc mặt đây là nhà sơ sơ lớp này sơ sơ chết lớp này sẽ phải dốn nâng video của nông ngủ bóng chết ban đây tha dân thở chết từ tu sọt dân thở chết sơ lạnh bất đắc mặt đây sơ lạnh luôn á mình bên sai ta mà phép cái sơ lạnh cái chỗ chết thế dân thở bằng hai pi ở vây để chi lẽ khăn ở vây đại việt tiện tôi thua chậm nào róm tôi sẽ chôn cát lá á ở đường tháo ở nông viên biên đồng lai sẽ bắt chết chẳng mệt rất sợ đây sẽ là sau sau chết lực lực này phim giống nâng video không được vùng chết ban đây tha dương ai lật bàn phổ phần ná không được vùng cầm nọ phổ phần ná dương ai prai sầm rồi dương ai phương lạc mà phổ phần ná dương tờ tài phương bằng tỏ ôi hai có thể không sợ đây môi sẵn lánh như con á bằng đó đó là tha vì dương phó chính tuyệt đồng có thể dương sẵn lánh tớ biết ai chỗ rùm cho mày tớ bánh hà nụng bàn mỗi tiền dương chết tốc đạc không ca cắt bằng thoi cùng đất bỏ tiền để dùng cũng nói bảo tế mình sợ tại sạc cam ấy con mình sợ tại sạc cam ấy cũng nói khá là ôi vì chui đó cao thì bót đây có bằng tay dương thở cắt bằng thòi rồi cũng nói bảo tế thằng lại nữa đây vì hô hai phê chứ nè nhưng dù là bó kê dùng một pra thằng sông dù ở trên phương thì chăm tới chuyện bó chiên tôi gọi dương cất thả bó dương on hay lương dù tại bó kê một pra rồi dù cất thả bó kê về lo về phần sau lúc lúc mình mê đây con đây được cố thông dễ chừng cứ hướng sập qua là bó chuyện xa mối ấy con á vì miên lẹ cả bằng tay khó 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 mình men ai vô mà thôi tụi phiêu phiêu má này ông má thấu bọt thế kể lo chân chân ót ai thế à vậy đấy chị ta nhà bao nhiêu với chị cưng sụp qua bao nhiêu mà sao vậy là bao nhiêu với lo tôi bị bán nó công vô rồi đã sập ngày bà sân chị dân cất tháo bao nhiêu on á bà on được bắt tăng piu mà hơi để sao tại vì lo nó hết bao nhiêu miếng nâng miếng ăn thì phiêu không sụp công rồi đã sập ngày hay bằng to cúc tốc chỉ kê đồng này to từ bụng to tiền nhé kể mỗi tiếng cứ có xung quanh bà thóm một đường vừa cà sập sái trời bình đất ở bàn chỉ bằng lúa trong chỉ nói đài bạc bọt đó bạc bọt thọt chuyện chẳng nơi lùm hô chô này bởi bị bọt tế máu tụi bây tha chẳng nào cả đó mình khua cạp sắp xài cứ xuống thử bạc thọt thật bình đất đọc bấy cắt bạc thoi à cả lấy đều bị bạc nâng á đọ cả lấy đều bạc hăng chánh á rồi còn mình ấp sai thêm đó cũng bị sai tôi bị ấp thì bồn vì tôi bị bạc đó ở bây thì tạ xin nhà bọt chuyện này mỗi tiệt chết phương này cam rõ sát đáy để hô chô áo xóp xuống từ nâng lại cả nạ chuyện ban đây tha dương vô rồi bỏ cái máu men có phải dương mình tốt lại xa sập phim đau tê dương vô máu dương thôi đi dịch cắm bỏng play dương ná cai phải xa nạc ca dương ná ai tôi chỉ lại cả nạn chết máu tay dương công thì dây việc sai phim dương bỏ tê hết con á hoặc sai phim dương ná để hô cho máu vì mình lại ra vì mình xin nâng cao cũng được bỏ chết tê vì thôi bỏng play nở với địa chạy tạ xin nhà nó bỏ dưỡng mình cúp sập sai nó
បើវាចូលមកក៏ចូលចុះក៏ប៉ុន្តែការផ្សព្វផ្សាយលក្ខណៈទលាយលក្ខណៈសកលនេះគឺមិនគួរទេមិនត្រូវតែម្ដងចាំមិនគួរមិនត្រូវផ្សព្វផ្សាយទេអញ្ចឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបើថាអ្នកណាគេមើលមកទៅរឿងលក្ខណៈឯកជនរបស់គេការប្រកាសសំខាន់លក្ខណៈការផ្សាយជាសាធារណៈនេះវាមិនត្រូវផ្សព្វផ្សាយទេមួយទៀតធ្វើការប្រន្ទាទោសដល់ជនទាំងឡាយណាដែលចូលចិត្តបំពុលវប្បធម៌បានន័យថានៅក្នុងសង្គមក៏មានក្រុមមនុស្សដែលចូលចិត្
ចាំខេចាអញ្ចឹងយើងបានសំណួរប៉ុណ្្នឹងណាបងណាជាងមកតទៀតចូលដល់កិច្ចការផ្ទះយើងម្ដងនេះគឺយើងចប់មេរៀនវិវត្តអសសិលហើយចូលប្រព័ន្ធនិយាយដល់សង្ខេបឡើងវិញពីអសសិលខ្មែរសម័យកម្ពុជាតៃនិងអសសិលសម័យក្រោយ ហើយនេះគឺជាចំណោតមួយបញ្ហាមួយសំខាន់សម្រាប់កូននេះកូនរៀនឆ្លើយដូចជាយើងរៀនសង្ខេបមេរៀនឡើងវិញនិយាយដល់សង្ខេបឡើងវិញអសសិលខ្មែរសម័យកម្ពុជាតៃនិងសម័យក្រោយពលមករាជនបុរាណអញ្ចឹងសម័យក្រោយកម្ពុជាជាតិអសសិលខ្មែរមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចសម័យក្រោយពលមករាជនបុរាណមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចគឺតាមរយៈអ្វីដែលអ្នកគ្រូបង្រៀនហើយក្នុងឃ្លីបមុនៗនេះកូនអាចដឹងបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលកូនដឹងបានកូនអាចឆ្លើយសំ
ង្រឹងពុទ្ធិនៃការចងចាំរបស់កូនឲ្យកាន់តែរឹងមាំឡើងអសសសម័យកម្ពុជាតៃមានរឿងអីកើតឡើងរីចម្រើនឬក៏ធ្លាក់អសសសម័យក្រោយពុទ្ធមករា79ចាច់ចេញប្រមាណតនកាលរីចម្រើនឬក៏ធ្លាក់អញ្ចឹងកូនអាចដឹងបានចានៅពេលដែលកូនសង្ខេបហើយកូនដឹងបានចាអញ្ចឹងក៏សូមឆ្លើយសំណួរទៅនឹងផងកូនណាសូមឆ្លើយសូមធ្វើកិច្ចការទៅនឹងផងហើយអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនកូនមិនធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូខកបំណងណាបើសិនជាកិច្ចការអ្នកគ្រូដាក់ទៅកូនធ្វើបាននេះថាមិនធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូខកបំណងទេហើយមិនត្រឹមតែអ្នកគ្រូខកមិនខកបំណងទេកូនក៏ថែមទាំងបានពុទ្ធិមមទៀតអញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកគ្រូធ្វើគឺដើម្បីកូនកូនទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងដោយសារតែពេលវេលាយើងណាអញ្ចឹងយើងបញ្ចប់មេរៀនវិវត្តអសសត្រឹមនេះហើយសូមឲ្យកូនយកចិត្តទុកដាក់រៀនសូត្រសូមឲ្យកូនត្រង់តាប់ស្ដាប់គ្រូពន្យល់សូមឲ្យកូនចេះយកទស្សនវិជ្ជាជប់នឹងការអនុវត្តសូមឲ្យកូនខិតខំយកមេរៀនទាំងឡាយណាយកសំណួរយកអ្វីដែលជាបំណងផ្ញើរបស់គ្រូទៅអនុវត្តដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ណាអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្វីដែលជាការប្រាំផ្ញើរបស់អ្នកគ្រូកូននឹងទទួលយកបានហើយជាការសូមអធិស្ឋានផងរាល់កំហុសឆ្គងដែលកើតឡើងសូមឲ្យប្រិយមិត្តជួយរិះគន់ក្នុងនៃស្ថាបនាណាដើម្បីជាគុណប្រយោជន៍ដល់កូនកូនយើងជំនាន់ក្រោយចាអរគុណដល់ការតាមដានក្នុងការទស្សនាជូនពរប្រិយមិត្តឲ្យជួបតែក្តីសុខនិងអភិវឌ្ឍក្នុងមុខរបររកទទួលទានសុខភាពល្អសូមឲ្យកូនកូនទទួលបាននៅអ្វីដែលជាចំណេះចំណាងពិតប្រាកដសម្រាប់ការសិក្សាអរគុណច្រើនជួបគ្នាមកក្រោយតទៀតចា